That's it. Di bunso ako. Ano ba? Ang lolo na yan. Huwag na makarine. Huwag na yung betayan. Happy birthday, Ate Sally. Sana dahil pang birthday agampanan mo. Ako ang Tito Dico. Happy birthday. Happy to po, Marcel. Birthday! Thank you po. Ika. Ay, Ninang, happy birthday. Happy birthday, Tito Sally. More birthdays to come. God bless. Thank you. Hello, hello po. Happy birthday. Yan na ito. Happy birthday, Dara. Sana lalo kami kwalto. Thank you. Kaya tita. Iko lang, iko. Ika, sige, sige. Happy birthday, ne. More years to celebrate. Sana. Alam mo na yung maraming pera. Damihan, no? Para may mahiram. Okay. Okay. Kenny po. Happy birthday. Good health. Sana dumami pa pera. Pera. Happy birthday, Tita Sel! Balato! Happy birthday, Axel. Stay healthy and long life. More birthdays to come. Yan. Happy birthday, Sel. Paring Dico. Happy birthday. Salamat sa invitation. Thank you. Birthday. Happy birthday to you! Happy birthday, Telok! Ay, finally! 16 na ka. Ala na nga nakiyakata mo. 60 talangan! Yes! Sa tintalangan ang pribilehiyo, karen 20%. Happy for you, my dear friend. Manibat malatita mo hanggang ini. Super pa rin yung kiyakata mo samahan. Sana nagkapuatang matang matwata na. Happy birthday, my dear! Love you! Mama! Chok chok! Happy birthday, Mansel! Sana lagi tayong masaya, maligaya. Kaya berang pamilya, pumibabarkada. Happy birthday! Love you! Happy birthday, Telo! Telo ka! Dapat lagi masaya! Sige, happy birthday! Apseli! Happy birthday! Sana ka magbayog yung ugali mong masungit. Nakaking kasungit sobra. Tsaka luguran may yapon di ko mapatan na. Happy birthday niya, niya. Okay niya, kanita niya. More money! Happy birthday, Mars and Pare. Sana laging malusoging pangangatawan nyo at lagi kayong maligaya. Kaya bede ang pamilya yo. God bless. Ate Kelly, Kuya Dico, happy birthday. Yan. Ate Fel, happy birthday. Enjoy now the 20% discount. Ay, bakit ka naman labas? Good health. Happy birthday, Ate Sally. Kondigo, same to you. Same to me. Oh, good health and best wishes. God bless. Salamat po, salamat po. Yay! Lolo, abot Lolo. Ano ba? We love you. Sabay. Kiss niyo sila. 1, 2. Thanks daw. Sige. Happy birthday po, Ma and Pa. Sana dakal pa pong birthday yung datang kaya kayo and I enjoy you po yung
retirement yun. Ito mo po, we love you. Ma, happy birthday. Itang regalo kong kay 100,000 kanyang after 10 years na. Maldugang niya. Happy birthday. Wish ko sana mahaba pa yung buhay nyo para makita nyo pa magkapo sa mga apo nyo. Happy birthday. Stay healthy and we love you always. Maski wala kami palagi kang lalayo. Mama chup chup. Happy birthday to me! Happy birthday to me! Yung mensi niya ini! Hoy, adinito yung melasing ko sa. Yung melasing niya. Melasing niya pa nagalani itong crush niya. Nasana luguran yung gusto yapon di ko na pagsingitan. Masyado yung buisit hindi pa ningalte. Na, mo kakalingwan yan. Miras na kakaksisenta. Hoy, parehas ka to. Oo, parehas na nakan yan. Parehas ka tang buisit. Parehas ka to. Kenny, apa mo? Happy birthday! Message ko, long life, stay healthy and sexy. God bless and more blessings to come. O, diba? Come kami. Yan. Like, Dick, happy birthday, and happy birthday, Digo. Tuwa na nga na, 65 na. Like, Dempera nga yun. nag-asisenta ka pa mo, pero kasing itsura mo na hindi ko ngayon. Happy birthday, pasabay kaya kayo na. Thank you. Okay, happy birthday, Mom. Sana dinan mo na akong bakal. Happy birthday, Tita. Wish ko good health and long life. Sige pa. Wala sa pandigin. Wala sa iyo. Wow! Tutumiyan mo. Yeah, ilan mo. Dahan-dahan pa. Dahan-dahan lang. Leimani yan. Secret! Kayo na po. Maikli sa'yo, tay. Ayaw na. Ayan na. Bigay mo na rin kay nanay. Papa! Lumima pupunta yan eh. Surrender mo na daw. Murunding. Ay, Ate Bing, thank you. Oh, may atit pa, atit pa. Sa lahat. Nakita niya atit yan. Wow! Okay, 1, 2, 3.